o, my people o, e get some kind things wey be say e no dey add up at all. E get some kind advice wey e no dey add up at all. The kind advice wey e be say some people dey give May Edochie, I no just understand. People should be rational when they are advising somebody. My people, my people o, una know all the gbas between May Edochie and her husband. So, according to reports, some people now don come out to come dey tell May say, go and take care of your home and stop letting people deceive you. So, na wetin fans dem dey advise May Edochie. Now, these fans wey be say dem dey advise May Edochie, are they really thinking straight? May Edochie should go and take care of her home, as if she no dey take care of her home. May Edochie don blow hot, as if she no dey take care of her home. Una no ask Judy Austin make e go take care of her home wey be say she left her husband with her children, come jump into her own marriage. Una no dey advise Judy Austin make e go take care of her husband wey e leave with children. Abi na the first one, Chike, wey e born pikin, wey e be say Judy Austin born pikin leave am, Chike carry that one travel. E marry Obasi, born two children, e run leave am, don enter the third one wey e be im husband. Now people dey say make she wey be May Edochie go take care of her home, make she no listen to people. Una don advise Judy Austin to go take care of her home? Because Judy Austin follow leave her husband, leave her family, leave her children, and come decide to click, come marry, come decide to open a bumbo for her husband. Una no see advice person wey e be say e need advice. Na person wey e be say God don bless, e dey live her life. Now una wan come dey advice. As in, I no understand. I no understand. The Yul Edochie wey e be say una go advise say make e go back to im wife and go take care of im home, una no advise am. Na May Edochie wey dey inside her mansion with her children, dey her own jejeje. When Judy Austin dey dig hole, dey dig hole, dey dig hole, dey find way, all by fire, by force. Dey cross seven river, dey cross seven sea, dey cross all the crossable so that im go chook im head enter that mansion, na im dey hungry am. She want to chill with the big girls. She want to belong. The mansion for Lagos dey hungry am. E want to stay inside the house, want to claim, but na this one na im purge. That is, e purge Yul Edochie, purge am, purge am, sotey e come purge Judy Austin join. I no understand. I no understand. How can somebody go just dey, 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 dey? E go just decide to leave im own marriage, say na another person own na im sweet am. And some kind people wey be say dem no dey think, dem go come open mouth dey say, May Edochie, don't listen to people, what people are saying. Una no know say May Edochie get sense. She has wisdom. If no be wisdom wey be say she get, how many women go fit tolerate this nonsense? Una see the rubbish wey be say Yul Edochie, the husband, dey put am go through. Somebody like Sarah Martin. Sarah Martin wey be say under normal condition, under normal circumstance, e no suppose to open mouth for where May Edochie dey. Because you know why e be like that? When home sell you, street go buy you. E take home to sell somebody before street go buy am. All this thing wey be say Sarah Martin come dey do, dey do, una go blame am? Na the coconut head husband wey dem dey call Yul Edochie, wey no respect im wife, na im sell im wife wholesale give Judy Austin and the Sarah Martins. Sarah Martin, as big as she is, carry fat nyash. As she big reach, she no get sense. Her brain na empty skull, nothing dey inside. Imagine somebody wey e be say no even suppose to come out to even talk to Yul Edochie. put mouth for Yul Edochie marriage. See person wey never test marriage, e never even marry for even 1 week. When dem say, ah, this person marriage, e marry at least. E say, I do. E marry for 1 week, marriage scatter. E never test marriage. E no know wetin dem dey call marriage. Na im dey open mouth, dey come dey advise May Edochie. No be una fault. No be their fault o. Na Yul Edochie when e sell im wife wholesale, na una come buy am. While some fans gush over the photo, that is, May Edochie post video, post her photo. Una know say na one part of the things wey be say she dey do, wey dey make her dey happy. Others advise her to fix her marriage instead of listening to naysay online. Imagine, una dey advise this virtuous woman, godly woman, say make e fix her marriage. In fact, this kind advice dey vex me. E dey vex me. Una come leave coconut head Yul Edochie. Una leave Judy Austin when e be say e leave two children with im husband. Una no tell Judy Austin make e go fix her marriage. Na May Edochie when e dey for her house, na im go go fix her marriage. Those of una wey be say una dey advise, make una withdraw that kind useless advice before thunder, before thunder when e be say e dey do sit up for Enugu State go come strike una one by one. What kind of nonsense advice is that? May Edochie is still in her house. House when e be say she suffer build with im husband. May Edochie still dey the house. May Edochie still dey the house. She never comot for her house. Rather, na im estranged husband when e dey run to. In fact, sometimes God is merciful. When God don give am mansion, give am everything, now na to dey run. Today e go dey Enugu, tomorrow. And may God protect you. Just dey pray for Johnny Mercy, because all this kind yeye, crooked waka, e dey lead person to im early grave. Place wey be say God don put you, you wan go put yourself inside. Wetin you go see when the chips are down? All this thing wey be say Yul Edochie dey do so, e never know wetin e dey do himself o. Na for old age e go know. E go know wetin be polygamy. But this thing dey catch am, the children still small. Your children no go ever forgive you for this thing wey be say you do so. Polygamy, na im person go look finish for this kind modern age go enter. In fact, the thing when e dey ground now be say, those of una wey be say una dey advise May Edochie make e go back to her marriage. May Edochie never leave her marriage o. Her marriage, she dey for her house. She supposed to even sue her husband still. E no sue the husband. E no sue the husband o. Make I read wetin this person advise. E say, I read that the second wife is actually married to another man with children. She left her own and went straight to Yul. If it is true, why would people allow me to do so? Attire. Another person say, it is really bad. She left her husband with her kid and jumped into another woman's home. Another person say, well, the advice is okay, but you advise me. You also advise Judy Austin to go back to her husband and take care of her children there also. And vice versa. Madam, biko, calm down and allow peace to reign. Don't dish Yul like Emefiele and Buhari dish the old 1,500 naira. Don't listen to your envious friends. Yul is any woman man, any day, anytime. So Yul don turn to national cake be that. So somebody say, very correct advice. May go and take care of your home. The social media hype will destroy you, and this your overnight model, take caution so as not to put you into problem. Those advising you want you to come out and be single mother like them. They are looking for membership. The earlier you understand this as Igbo woman, the better, and your family supposed to advise you now that it's not late. Well, for una information, I don't know whether some of una no know say May Edochie never leave her marriage. May Edochie never leave her marriage, or rather, na the husband dey misbehave. So somebody say, "Abi o, tell her well well o, because I no understand this model wey she dey turn to overnight." Person come laugh. Exactly, family problem are not settled on internet. All right, my own be say, for me o, May Edochie no go leave her marriage, but make una still advise Judy Osei make e go take care of her marriage too, because she was once married. Ehen, na like that e be. All right, my country people, this na Naija Celebrity Gist TV. In case you never subscribe, make you hit the subscribe button. Una have a nice day. Bye.